cystadlu ni ar gyfer Sioe Bryniau Ceri 2024 yma ynghylch y Defaid, mae'r Defaid Bryniau Ceri. A maen nhw eleni yn dathlu carreg filltir go arbennig, sef 115 mlynedd ers iddyn nhw gyhoeddi'r llyfrdiadell cyntaf. Felly, yn flwyddyn fawr iawn i'r Ceris, a dwi'n mewn cwmni parchus iawn bydd cyntaf bore yma. Llywydd y gymdeithas, Sioe George from Goe Ceredigion, croeso ato ni. Thank you. Ac wrth gwrs, yr ochr gwell, y partner yn dweud, Sioe Richards. Siwrwyty, ti'n iawn? Good diolch, at y Good diolch. Nawr dy Sioe, fel llywydd, mae hwnna yn deitl arbennig iawn. Tipyn o'n rydedd, ond lot o bwysau hefyd. Ydy, mae fe'n pwysig i fi, bod fi'n cael y chance i bod yn llywydd o'r bryd, a fi'n hapus i wneud mor ifanc o fe. Ti yn ifanc? Yr ifanc yma'n siŵr? Fi'n creu fi'n taw, dechreuais i ifanc yn y bryd, a fi wedi jydgio fan hyn yn y siow, a wedyn nawr fi'n llywydd. Wel, chwarae teg i ti. Ni'n gweld nawr, mae da ni dosbarth, yr hwrdod 2 flwyddyn hun, sylwen wel am arddangosfa. Ydyn Mynir, maen nhw'n arddangosfa arbennig o'r bryd i wedi gwir, a mae'n lot o beth i gael 6 hen hwrdd fel hyn yn y sioe. Mae'n anghyfarwydd rili i weld cystel o hen hwrddod yn enwedig yn ymddangos. A ti'n nabod y beirniad, Sioe, yn ddigon da, Jim Rowe o'r Henffordd, mae wedi bod yn magu yr Kerry Hill lawr ers blynyddoedd maith yn dweud. Ond dechreuodd o ddim byd yn dweud, o dim cefndir amaethyddol ganddo fe. Do, ond mae magu Kerry Hills dda, mae fe'n stico i safon, mae fe moyn, a mae fe'n bwysig i fe. Fi'n credu bod yna gymryd. Ydy, mae'n teip i fe, swto fe i'r ddim, really. Arbennig, a mae Stuart Bridges o'r Alban, wedi teithio 6 awr lawr mae di Sadwn gyda'i rai Ganji a'r plant Georgie Angus, a mae'n braf yn dweud, weld rhywun yn teithio mor bell i gyfnogi'r sioe yn cael llwyddiant. Felly, o o'r gynta, mynd i'r Alban? Ydy. Alban, Stuart Bridges, fer y teg, mae'n o'r dda, a wedyn yn ail, hwr fi di magu yn ail. O, plygu Sioe! Gwerthus i'r lluniau, o fe'n trydydd mae'r lluniau fel hwr blwydd. A mae'n nhw'n ail lenni, so fi'n blessed o hwnna. Good start. Gobeithio mae'n cael yn nes rhywbeth, Sioe. Wel, diolch yn fawr iawn i Sylwan a Sioe am yn harwen i trwy'r dosbarth yr hen harddod neu hun. A, well, congratulations! Thank you very much. It was worth the journey down to Wales. Wales. It was, yeah. We had a good run down though, so yeah, that makes it all worthwhile. So yeah, delighted. Why come to the Welsh show? What's so important about the Welsh? For the Kerry, this is the pinnacle. This show is the pinnacle. This is the one you want to win. It's a Welsh breed. It's where all the big guns are down here. So to try and mix it up with them, it's great. So yeah, this is the one to come to. And you're taking back a red rosette? I know, that's handy as well. That makes it worth. I know, we've peaked though, that's it. That's maybe us. Started at the top. Yeah, peaked too early. Hope it'll continue for you. Thank you very much. And thank you. No, take care. thank you. Cheers. Diolch.